Tu soybean la kheti ase, etu tu cultivating kuribole time hoise, etu karne soybean la kheti te ahi ase. Etu Litami bosti manu khan para kura la ase etu tu. Etu para enika, oh, sob soybean la kheti ase etu. Tu cultivate kuribole karne soybean la kheti bana khan. Etu soybean kati kena etu para cultivate kuribole karne tahan tu soybean la kheti bana ase. Khan enika cultivate kuri ase toh. Enika. Etu khan tai khan bi cultivate kuri ase soybean. Enika cultivate kuri ase toh. Etu Litami bosti manu khan ase etu toh. Etu tahan enika, aro tai para enika cultivate kuri kena loi ani di ase. Eman kuri kena enika cultivate kure moi khan toh. Etu soybean eman bishi bhal ase etu toh, etu khan toh. Etu cultivate season hoise. Etu KVK khan para supply kuri dia la. Etu soybean la kheti te birai ase moi toh. Tai khan enika cultivate kuri ase. Aro tai khan toh cultivate kuri rest kuri ase etia toh. Etu duijon toh rest kuri ase. Etu bunai kena tai jun bi kam start hobole ase etia toh. Enika cultivate kuri ase. Tai baba ase. Enika cultivate kuri tu na. Try kuri sa. Thik ase. Enika cultivate kuri tu na. Oh, bhal ase etu toh. Etu apni la bacha ase na? Naga dal toh akhone koi. Akhone. Tu KVK khan para supply kuri dia la ase na? Enika marile tu enika ulai jai toh. Tu bhal ase toh. Aji tu etia para start kuri ase, etu karne eman bishi toh hua nai. Enika.